Selamat petang rekan-rekan. Hari ini saya ke Pekan Ranau dan saya terjumpa dengan rakan saya, saudara honeymoon, yang mana honeymoon dalam Facebook, tapi nama sebenar adalah Jaimon Lampadak. Ya, betul. Okey. Saya nampak bagaimana kesusahan beliau dalam satu posting di Facebook. Dia mengatakan bahawa bukan senang mau senang. Tadi apa sebenarnya itu? Maksud saya bukan senang mau senang sebab kita bermula dari yang susah untuk mengeluarkan hasil. Jadi selepas kita memasarkan hasil kita, baru kita rasa senang sebab kita sudah dapat hasilnya. Begitu ah? Ya. Tadi saya nampak dalam perjalanan itu, perjalanannya cukup teruk. Ya, memang teruk. Sekarang apalagi macam sekarang musim hujan, memang sepanjang jalan lebih kurang 48 km jalan licin. 48 km. Ya. Selebihnya itu jalan tar lah. Ya, selebihnya jalan tar. Lebih kurang dari Ranau pergi ke Kawiyan dalam 75-73 km lah. Berapa jambatan yang dilalui? 2 jambatan. Jambatan sekarang okey? Setakat ini jambatan masih bagus, jambatan besi. Sekiranya jalan itu diletakkan batu, adakah jalan itu masih licin? Sekiranya diletak batu gravel, tidak akan licin lagi sebab ada setengah tempat yang company telah letak batu memang tidak licin sudah. Oh, kita harap dia akan diperbaiki lagi lah. Ya. Okey. Saya nampak saudara Jaimon ini menghantar ubi kayu. Ya, ubi kayu. Jadi ubi kayu itu berapa banyak dalam satu trip ya? Tidak menentu. Selalu saya antar dalam 1 tan 800 kilo hingga 1 tan 900 kilo satu kali trip. Oh, 1 kilo RM1. 1 kilo RM1. 1.900 satu kali perjalanan. Ya, betul. Berbaloi lah dengan usaha, tapi Ya. jalan yang teruk. Ya, betul. Saya nampak juga dalam video ada kereta itu beberapa kali cuba naik kan? Ya, betul. Ya, itu licin, jalan licin. Berapa kali percubaan sudah dapat? Udah 4 kali percobaan. 4 kali ya? Ya. Kalau tidak berani mana boleh naik kan? Oh, sampai tayar depan terangkat-angkat. Jadi 1.900 kilo kali 1.900. Satu bulan berapa kali ya? Lebih kurang dalam 7.000 lebih lah. Oh, 7.000 lebih? Setiap bulan. Pendapatan satu bulan? Ya. Jadi tiap-tiap bulan dapat begitu? Tidak menentu lah, kadang dalam 1 bulan 3 kali order. Kalau di kilang tiada masalah mesin, tiada kerusakan mesin, dia 1 bulan dalam 1 bulan tiap-tiap minggu dia order lah 4 kali dalam sebulan. Wah, kalau dapat begitu 1.900 kali 4, 7.000 lebih. Ya. Ini cukup bagus. Macam mana berpikiran? Macam mana terbuka pikiran tanam ubi kayu? Selepas saya berhenti kerja di Semenanjung di Pinjom, lumbung emas di Pahang, saya balik di kampung kemudian berkahwin. Saya terpikir saya mau beli beras pun susah, jadi saya terpikir macam mana mau jadi supaya senang mau cari duit. Jadi saya dapat inspirasi dari kawan saya di Sandakan. Dia suruhkan saya untuk tanam ubi kayu. Jadi dari situ saya tanam, lepas itu saya pelan-pelan cari pembeli. Macam mana dapat tahu yang ada pembeli buat keripik ini? Yang ini saya dapat tahu melalui Facebook juga. Oh, melalui Facebook ya? Berhubungan Facebook ini sebenarnya satu medium yang cukup bagus Ya, betul. Dan sekarang supply tiap minggu 7.000. Ya. Jadi kalau sekiranya batang Ya. saya pun sebenarnya tanam ubi kayu, peminat ubi kayu. Ya. Saya tanam ubi kayu. Ya. Untuk jenis yang saudara Jaimon bawa itu, satu batang itu kalau ditanam, berapa lama dia akan berbuah? Dia akan bukan berbuah, dia ada isi. mengeluarkan hasil. Ya.
Dia ada dua jenis. Satu yang selalu orang kampung tanam, ubi kayu putih, dipanggil ubi rumokot. Itu memakan masa yang lama, dalam masa 9 bulan baru cukup matang. Jadi kalau yang sekarang saya tanam, bibit dari sandakan, dia 5 bulan baru dia keluar hasil. Oh, 2 bulan cepat ha? Ya, 5 Berbanding bulan. yang kita punya itu ubi yang saya tanam. Oke, kami Gustan sekejap. Sebenarnya kami ini berjumpa di tengah jalan saja. Ada kereta melimpas. Jadi kami berjumpa tengah jalan saja ni. Sebab sekarang waktu PKP, minum kopi pun tidak boleh. Ya, betul. Jadi kami dalam kereta. Okey, jadi 5 bulan. Yang tadi kita punya itu yang putih itu 9 bulan. Itu 5 bulan. Yang putih. Ya, Yang 5 bulan. Yang kuning Yang kampung punya itu selalu orang kampung tanam dalam masa 9 bulan. Pun putih juga. oh, putih juga. Ya. Yang ini pun putih kan? Ya, ini pun Oh, putih. 5 bulan dengan 9 bulan masa yang 4 bulan perbezaan ah. Ya, 4 bulan. Jadi kalau begitu hantar hantar tiap-tiap minggu ada hasil 1 bulan dalam lebih kurang 8,000 kilo Ya, 8,000 kilo. Macam mana tanam itu? Dia tiap-tiap minggu tanam ke atau macam mana? Dulu permulaan saya buka tanah dalam 12 ikar. Saya tanam sekaligus. Sekaligus. Ya. Oh, Jadi sekarang kita kita sudah lama cabut. Jadi kita cabut dalam 1 ikar. Lepas itu kita kasih bersih, tanam balik. oh, jadi sekarang ini tidak berhenti tanam lah. Tidak berhenti. Sekarang berperingkat kita tanam. Oh, ada berapa orang pembantu sekarang? Setakat ini ada 3 orang. 3 orang. Bapak saya, ipar, sama ada seorang pekerja tetap lah. Ada semua ada pekerjaan lah. Ya. Oh, jadi tidak ada masalah serangan apa ni bukan itu bakas Hewan perusak. hewan perusak ya. Setakat ini belum ada sebab pekerja saya sentiasa di kebun tidur. Oh, ini satu cara dia lah. Ya, Sebab jaga di kebun. ini masalah saya sendiri yang tanam, tapi bila tiada pekerja yang jaga, Ya. ini hewan perusak ini yang kalau kacau. Jadi ini satu cara terbagus lah. Jadi mungkin akan jadi pengalaman kepada kawan-kawan lain yang berminat lah. Ya, betul. Jadi sekarang ini tadi sebenarnya saudara Jerman ada bagi saya keripik minah itu. Namanya keripik minah. Ya, keripik merah. Keripik minah. Ya. Nanti saya akan tunjukkanlah sekejap lagi gambarnya, gambar keripik itu. Jadi saya mau tanya lagi, dalam tempo 5 bulan Ya, sudah dapat 5 hasil. bulan, ya, Sudah dapat hasil. Sekarang ni tiada masalah pasaran lah. Setakat ini belum ada. Nanti dalam bulan 3 akan ditambah 1 kilang lagi di Kota Murudu. Sebenarnya itu kilang saya sudah selalu antar, tapi dia buat renovation, jadi bulan 3 ini akan siap. Dia akan buat keripik atau apa ya? Dia akan buat keripik, tapi berlainan jenis. Lain jenis ah? Ya. Oh, saya pun ada dengar di Sarawak pun juga ada juga buat ini keripik untuk Ya. pasaran Sarawak lah. Ya, ya. Saya ingat kalau Sarawak tidak cukup ubi kayu, kita boleh hantar sana lah. Insyaallah. Di sana. Jadi sekarang ini jenis pengangkutan yang sampai sana cuma four wheel drive lah. Ya, kalau pergi kampung setakat ini pakai four wheel drive. Jadi apa keharapan? Apa keharapan saudara Jerman? Sekarang berapa umur? 39. Oh, masih muda, masih muda. Ya. 39 dulu bekerja di mana tadi, Singapura? Di Lumbung Emas Pinjom. Pinjam Pahang. memang Pahang. Ya. Tapi tidak ada pengalaman di sana, balik ke sini. Jadi saya ingat ini adalah satu cara yang bagus lah. Mau dapat, jadi apalagi dalam keadaan PKP ya, banyak orang tiada kerja nih. Ya, memang Tapi susah. kerja di kebun lagi senang. Ya, betul. Selain daripada tanaman ubi kayu lah, apalagi tanaman lain yang sedang ditanam? Yang sekarang ini selain daripada ubi kayu, saya ada tanam sawit, buah-buahan, durian,
rambutan, Oh, sama nangka. nangka. Ya, Nangka madu. ya G33. Oh, jadi ketiga. Berapa pokok? Setakat ini kalau durian ada 2 ekar, Oh, 2 ekar, 60 pokok lah, lebih kurang. ya lebih kurang gitu. Jadi kalau yang nangka dalam 10 ekar, 10 pokok. 10 pokok. Nanti Ya. tambah lagi lah. Ah, Boleh. sebab saya sendiri pun ada tanam nangka madu dalam lebih kurang 100 pokok lah. Wow. Nanti nangka madu J33. Nanti lain kali boleh lawat tempat saya. Ya. Jadi kita bincang macam mana. Ya, macam mana cara kasih perbesarkan lagi. Apa harapan lah kepada anak-anak muda? Harapan saya untuk anak-anak muda, macam sekarang nih kita jangan biarkan tanah kosong, kita usahakan supaya nanti di kemudian hari kita mendapat hasilnya. Tanah itu sudah bergerak. Belum status LE, tanah kampung ya. Apa harapan supaya tanah itu dapat gerak? Harap-harap kerajaan dapat membantu orang kampung untuk mempercepatkan pengurusan pemilikan hak milik. Maksud saya geran tanah. Ya, kerentanan yang sangat penting. Ya, sangat Jadi penting. kita harap pihak kerajaan, pegawai-pegawai kerajaan supaya cepatkanlah. Ya, Kalau betul. tidak sayang ini tiba-tiba orang lain ambil susah juga. Ya, Betul betul. nggak? Kita sudah berhabis berusaha mau kasih maju tuh tempat, mau tanam buah-buahan, macam-macam kita punya tanaman, tiba-tiba orang lain klaim itu tanah dia. Itu Ya, yang betul. susah. Itu yang kita Ya. mesti hindari lah. Ya, betul. Oke, lagi satu, apa harapan supaya jalan raya itu dapat diperbaiki? Ya, harap-harap lah kerajaan dapat membantu kita untuk menabur gravel itu jalan. Sebab kalau kita minta aspal pun memang susah, sebab banyak lagi jalan-jalan lain yang diberi keutamaan yang dekat-dekat dengan bandar. Jadi sekurang-kurangnya kerajaan dapat membantu kita menabur batu gravel lah, supaya senang kita untuk mengeluarkan hasil. Ya betul. Sebenarnya untuk makluman yang saya tahu sendiri, orang-orang kampung ini pun tidak mau terlampau demanding lah. Ya. Artinya tak buat demanding, dia hanya kalau boleh mereka ini sebenarnya berusaha sendiri. Ya, Berusaha betul. asal, tapi kalau dapat bagus sedikit pun okey sudah kan? Ya, betul. Ah, Ya. Jangan terlampau wow aspal cepat lah. Ya. Apalagi sekarang ni banyak tanah runtuh sana sini Ya, ya. sana sini ya, betul. Jadi kita cuma minta sikit-sikit penambahbaikan. Ya. Ini saja. Okey, Saudara Jaiman, terima kasih kerana dapat bersama-sama. Kebetulan tapi saya mau tengok keripik dulu. Kita kasih tunjuk itu keripik hasil daripada keripik Mina. Okey, Ya. kita tunggu sekejap. Ini adalah hasil daripada ubi kayu yang dihantar oleh Saudara Jaiman kepada syarikat ini yang dipanggil sebagai apa nama dia? Minat trading. Mina Trading. Dan ada 2 je di sini ya. Spicy tapioca chip dan HC tapioca chip. Tengok kan, kadang-kadang kita tidak pernah terfikir yang tapioca, ubi kayu daripada Kampung Kawian. Kampung Kawian ke? Pakak. Pakakawian. Kampung Pakak Kawian ni sampai dan menjadi satu makanan yang cukup sedap. Jadi saya yakin dan pasti. Mana tahu saudara juga jadi pengedar kah? Ya. Pengedar untuk stokis untuk Ranau. stokis saudara tahu. Ya. Jadi kalau ada siapa-siapa yang berminat untuk menjadi penjual kepada keripik Mina, boleh hubungi saudara Jaiman. Nombor telefon 017 895 1201. 017 895 1201. Okey, ini nombor dia, Saudara Jaimon. Jadi siapa yang berminat selain daripada Jaimon yang dapat keuntungan menghantar makanan ubi kayu ini ke Mina Trading, kita juga boleh jadi pengedar kepada keripik ubi pedas, keripik ubi berkeju daripada Mina Trading. Jadi kita sampai jumpa lagi di video akan datang. Semoga Saudara Jaimon akan terus berjaya. Mungkin lepas ini ada kilang di Kota Marudu, ada kilang di KK, bukan lagi 8 tan yang dihantar setiap bulan, tetapi 80 tan. Ya, Kalau 80 tan, insyaAllah. Ya. mudah-mudahan. Jadi selamat berjaya. Ya. Okey, jumpa lagi.